Ya Allah, selamat ojen es tretan, ojen es. Wiyung ojen es, ojen es, ojen es. Ojen es tretan, ojen es. Ojen es batu. Ojen es, ojen es. Surabaya hujan angin bos, hati-hati di jalan bos. Langsung hujan es, jadi es batunya nggak kira-kira. Ternyata malaikat masih bisa beli kulkas. Ya ini es batunya gila besar. Wow, besar-besar es batunya. Ini kalau ke mobil hancur.